Assalamualaikum guys, ketemu dengan saya lagi di Sevin Channel. Nah, kali ini saya akan memberikan tutorial tips cara mematikan kendaraan yang habis tadi buat jalan-jalan ya guys. Oke, langsung saja sekalian masukin ke garasi ya guys. Garasi sempit ya guys, garasinya. Oke. Aduh. Harusnya ini kalau baru di starter ya, kan RPM-nya masih tinggi. Harusnya nunggu dia habis panas dulu, sedikit panas. Nanti kan kurang dari 1000 RPM ya. Yang normalnya ini kan masih. Cuman ini panas sekali, terik. Ya, kita langsung aja cara mematikan mesin dengan benar. Oke. Sempit sekali, sempit. Ini udah pas ya, udah lurus. Spionnya aman. Nah, ini kan masih nyala ya guys ya. Nah, gimana cara mematikan mesin dengan baik itu? Nah, kita matikan dulu. Seumpama ini kan nyala tadi kan, nyala, terus kita matikan listrikannya. Ini mati, audio mati, terus ini dulu di offin untuk temperaturnya, baru konok AC. Terus kelistrikan semua off ya. Terus untuk power windownya biasakan ya, kalau mau nutup itu dalam keadaan masih nyala mesinnya. Nah, kalau nggak nyala kan akinya bisa tekor ya, dia bisa langsung kalau ini kan arusnya kan masih sama mengisi juga kan, dibantu sama mesin. Tutup. Tapi kalau saya ya, tips dari saya tuh, saya biasakan itu sedikit gini biar nggak pengap ya, nggak pengap. Kalau mau dipakai biar nggak pengap, biar ada sirkulasinya. Nah itu kalau handrem dalam keadaan netral ya. Ini udah listriknya udah off semua, terus tinggal matikan ya pokoknya. Nah ini kan buat audio ya, saya sendiri kan saya matikan dari sini, saya saklarin sendiri, terus kita matikan ya, dikunci stang. Nah, oke. Nah, kalau biasakan ya, kalau stop, keadaan stop ikut ini setirnya dilurusin ya. Ini lurus, bannya lurus. Kenapa? Biar kaki-kakinya biar nggak speleng. Speleng apa sih? Speleng itu kayak godili gitu loh. Nah, dia peronnya seumpama sering ke kiri ya, maksudnya nggak dilurusin gini, dia akan spelengnya ke kiri perotnya. Terus pokoknya kakinya nanti bermasalah lah gitu. Mending dilurusin aja. Lihatin penampakannya coba. Nah, ini terus sempit ya, press ya lumayan. Nanti
saya akan bikin tutorial parkir dengan press gitu. Nah, ini di belakang press sekali pakai jari. Ini juga dibantu dengan kamera parkir ya. Kamera parkir nanti bisa ini di pojok kanan atas, nanti ada tutorial cara pasang kamera parkir ya. Oke, gitu aja tutorial dari saya mematikan mesin, yaitu pastikan fitur-fiturnya off ya untuk kelistrikannya. Nah, ini besok nih, besok di review kaca diesel. Oke, tutup, dipasang kembali ya. Oke, pinanya dipasang kembali. Oke, terima kasih. Besok lagi kita review. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam geng.